Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayî. Ma bi yeno bernameyî Vîr û Vate de erkananê Çerpal Medya de verba şima de yê. Meymanî nê bernameyê mi rejîsor Burhan Ateş û cigîrayox malim Hudayî Morsumbul ê. Burhan Ateş 2017 de bi namê Vîr yew fîlma kilm bi kirdkî antibî. Ma no bername de na fîlm temaşe bikerê û na fîlm ser o sohbet bikerê. Burhan Ateş xwu rejîsorê na fîlm o. Hudayî Morsumbul zî hem sînema ser o doktora viraşta, hem zî yanî sînema de zaf eleqedar o. Ma eşkenî vajî yew analîst o û rexnegir o. No rid ra no bername de Hudayî zî ma rê ardim bikero. No rid ra beşdarê no bernameyî bike, bibe. Ez şima her diyan rê spas kena, şima xêr amê, sarê çiman ser amê. Çiman ser. Belê temaşekerdoyê ercayê, Burhan Ateş 1984 de Çewlîg de ameyo dinya. Ey 2012 de Unîversîteyê Akdeniz de Fakulteyê Tirkî ve Güzel Sanatlar, ma vaj Fakulteyê Rindîye de beşê sînema qedînawo. Burhan 2017 de bi nameyê Vîr yew fîlma kilmkî viraşt. Fîlmê Vîr o wext Belçîka de festîvala fîlmanê kilman ya mîyannetewî de, namê na festîval Movime yo. Îta de xelata yewîn girewt. Û hunc fîlma Vîr nayê serkote zaf festîvalanê bînan de zî mend fînal. Û mo na fîlmi çend serr cuwa vero temaşe kerdibî. Yanî raştî ez zaf zaf qayîl bîya fîlm. Ma na fîlmi ser o sohbet bikerê, ez vînayînê xo biyarê ziwan û dayê zî hem analîzan virazo hem persan pers bikero. Temaşekerdoyê ercayê, verî ke ma wazenî verî co fîlm temaşe bikerê û cuwa pê fîlm ser sohbet bikerê. La verî ke ma dest bi na fîlm temaşekerdiş bikerê, ez wazena yew çî vajî îta de. No demo da peyîn de yew fîlma kurdî ê Mehmet Alî Kanar, Govendê Zîn û Alî, zaf cayan de xelat girewtî. Mehmet Alî zî yew rejîsoro zaf baş o, o jî Çolîgic o, heta dewijî Burhan o. Na fîlmê Govenda Zîn û Alî hem Adana de festîval de xelat girot, hem Duhok de xelat girot, Londra de festîvalê fîlmanê kurdan de û Îtalya de xelat girewtî. Ma îta ra Mehmet Alî zî tebrîk kenî û ma ci rê serkewtiş wazenî. Belê, ma na ver co fîlm temaşe bikerê û cuwa pê ma ser o sohbet kenî. Nika fîlma kilm Vîr. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ap Ehmed, sinîn? Allah razî. Ti kam, mi ti nisnasnê? Ez Serhat apo. Laj Şar Serhat. Ê. La ti hê ça, çend serrî ti vîn bîyayê? Qet na dayikê xo em hê qeherno, tu dima qeherîya. Îna mekirê, şima giro yoniş kên. Oy şikir, ti amê xo dayikê xo dîya. Ti weş amê. Dayê. Serhat. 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 Neşmîn. Xeyr hat vinderta. Ez Mahmut Mutalip ma de xebet kên. Lez lez, ma kota rê. Lez lez. Serhat mi tome zerre, çadono xu tebîya zerre. Apo, niperso, Mutalîbo se ken? Mutalîbo Îstanbul id war qicon o, o uca xeftîyen. Durê mi rind. Zaf nî, nişin serr di yo di rê yen, qebilê xwu ra gêren, merdimon xwu ra gêren. Pêrin vênen û şin. O. Hero şima qey pawê min a vindin? Mutalîb, ma şin kîye, çintê xwu rinên, ma şin Sînzûn. Ê wile ma şin. Ey uca zaf rind o, hem Sînz Çeqir est, hem sûr est. Uca ça o? Pê cuar dere Kileyon. Uca dûr, uca tehlîke. Ez keno. Ti yena ça? Ti hiş, de bo tîp xwu ra. Ez kî Serhat. Ona geca wana se? Ti yena ça? Ti hiş, de bo tîp xwu ra. Ti keyna wa. Berat, Berat, hîn bes. Hîn bes, ti qesîyên cî binê bare. Tamam da. Ma ma şin. Yên bî, qal mekir. Efendîye. Ma ti ra niva ti nîna. Lez, şi, lez. Ti şina. Neşmîn. Ti xwu rê yena bîyer. Ma hes kerd, ma qeya bêveng a. Ko, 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 ti qeynîya lal û ker a. Ti qeynîya bêveng a. Ko, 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 ti qeynîya lal û ker a. Çimê çend dayîka, çimê çend yara, cîgera çend xorta, hesrê wa û bira. Çimê çend dayîka, çimê çend yara, cîgera. Merheba, belê, yanî şandê şima reyna weş bo temaşekerdoxê erjayî. Nika ma fîlm ser o binê sohbet bikerê. Belê Buran, verê her çî ma pers bikerê, ti eleqa tu sînema sinê dest pê kerd, ti Çolîg de bî pîl û ti Xêlonij î, şima Xêlan ra amê Çolîg. Xêlonij zaf bî vila, ez ma gereka vac. Xêlon yo Palî ya la hemen hemen her ci ra bî vila. Çolîg de hem dewan de hem bajar de zaf Xêlonij est. Ti yo, seg mi va Çolîg de bî pîl. Wext ma belkî Hudayî yeno vîr, nîno vîr. Qe nebe Çolîg de don sînema bî, yo kulturê sînema bi. Heşteya pê ona zaf yo kulturê sînema zî maalesef, yanî çinê bi ujan de. Tu çi tu motive kerdo ku ti, yanî sînema de eleqedar bî, sînema biwinî û fîlman virazî? Wulay îke in qedî wa abi îke. Her kes, ez sê milet şiken yo hîkaye, yanî yo hîkaye rind bên ama yanî sînema ra mi hes kerdî, o tur seyirkerdiş ra. O tur yo îlgî mi bi. 2005 de şîyo Kıbrıs. Kıbrıs'ı mi halkla ilişkiler ve reklamcılık mi wendîye. Uca yo sînema kulübü ez şîyo. Uca ombaz mi bî. O mi binê senaryo nişt uca. Yanî uca mi zaf fîlmî seyr kerd. Yanî binê ra ez alaqê mi bi zaf, evac. Uca ra pê mi o mekteb ca verda, va kesinlikle ez sînema wone. Ez amo Çolîg. O Antalya sînema televîzyon mi qezenç ke, ez şîyo uca mi wend. O, in arada şey, tek tercihimiz sînema bi yanî. Başka tercih zî nida. Eyvallah. Belê, qey Antalya, Ankara Üniversitesi Mersin de nîyo? Uca yo heval mi mekteb wende o zaman. O çi Hüdayi abi belki zon, o 9 Eylül Üniversitesi'nden, o, ey hoca uca amê uca, mealim uca amê uca mekteb kerd ba, fakülte. O sînema bilgi yiniz herhalde wa zon zaf hol, yani teorik anlamda en azından. Evet. O tür yo araştırma mi ke, ez şu uca. Tamam. Belê, Hüdayî mi verco va, Hüdayî hem sînema ser o doktora viraşta hem zî bi rastî zaf alaqadar o. Yanî na fîlm ser o bi pêroyî ti eşkenî se vacî? Cuwa pê ma ona detayan ser o qisey kenî, persê tu bibî ma pers kenî, ma pêroyî ti eşkenî se vacî? Tabî namê fîlmî ra ma dest pê bikeme. Vîr, ê kî miletê kî zafeyî bindest ê û sedserra zêdeyî dej vênenê, vîra înan her çî ra muhîm a. He Ha sînemaya Îranî de bibo, ha sînemaya Tirkan de şenik, zêdê ci sînemaya ma yê Kurdan de ma zafê serê nê travmayê xo gêrenîme û semedê sihetbîyayîşê nê travmayî ci ma vîra xo kontrol kenîme. Fîlm ez wina vînena ke serê nê sihetbîyayîşî gêreno, ser nasnameyê xo de, ser sihetkerdişê, tamîrkerdişê nî vîra xo gêreno, wina vînena. Motîfê tabî sînemayê kurdî zêde zêde fîlmê Burhanî de êno vînitene. Ez dime ra ma na kilme kilme ez ka vacî, pey ra jî belkî pers kenîme. Mesela Rê, Raye, nameyê zaten fîlmî jî Yılmaz Güney jî Raye esta. Ha Abbas Kiarostami de, ha Bahman Ghobadi de, ha Mehmet Ali Konar de jî şenik bibo, ma vînenîme. Raye heqîqeten motîfê de pîl a. Sawa mi fîlmê sînemayê kurdî de Raye bê welatî ya jî. Yanî mekanê ma yê roniştene hîna nêbîyo. Ma rayan de îme yanî. Na semed ra yanî ma tewerê welatî me, dagirkerê ma zêde yê, welatê ma bindest o û ma bê kêyî me. Bê kêyî jî tewer dayê. Yanî her daîm destê yî de çanteyê yî, valêzê yî gêreno. Zey kesan. Kêyî piştê yî der o yanî. Dejê yî jî, yanî çanteyê yî, bavulê yî pirrê dejanê yî yo. Ti ke heqe pers kerê. Na semed ra Raye muhîm a, hem destpêkê fîlmî hem fînalê fîlmî bi Raye qedîno. Yanî xortê ma, yan jî wexto ameyan ê Kurdan û welatê ma Kurdistanî hîna ci rayan der o yanî. Xortê ma rayê der ê. Na derheq de ma şikîme vera vera no vacime. Pey ra fîlm, yanî strukturê xo, bînaya xo serê di xetî viraşto. Edebîyat de vanê, çi, yanî çi bîyame viraştene? Background, back yanî. Flashback, flashbackan ser o flashback, evet. Yanî eya edebîyat de çi, kavram çi bî, nika nîyame vîra mi. Flashbackan ser o zaf hewl şîyo Burhan. Nika girêdayîşê sahneyî heqîqeten sînema de zaf muhîm o. Sawa çi muhîm o? Çunkî ti yew hereketî qedênena, yew hereketî de bîn dest pê keno. O hereket, o hereketo bîn gere bîyaro û biwazo. Bizeleqîyo yewbînî. Belê. Na derheq de mesela Burhan hîrê çar cayî de heqîqeten, şikîna rehettir vacî, muazzam girêdo. Belê. Wexto ke xort raye de şono û ma vengê pelan û vaye hêşnenîme, dime ra cî ma zerrê daristanî de, ê velgî de domanan vênenîme. Belê. Yew no. Yewê de bîn mesela cayê de êno cago ser, vengê Serhat danî. Pir enteresan o hoca, belê. Ê cayê de mesela xeletî çin a. Zafê ma fîlman de ney krîtîk kenîme. Ma vanîme ke nîca de ser ra eşt, yanî atlama bî filan. Wazenê ke pers kerê tabî, no fikirîyayîş û serê montaj, kurgu ser o çiqas fikirîyay, verê yî de çiqas nî amey resimkerdiş, mejîyê Burhanî de çiqas bî, ez wazena ke bipersî, lê serkewte o. Heto bîn de ci mi va yanî tramvayî de pîle esta. Çîyo ki muhîm o, sînemaya ma ya Kurdistanî de, Kurdan de, hele hele Bakur de ez ney vînena, yanî şenik cayî de ma dişmenê xo, dijminê xo, dagirkeran vînenîme. Nimiteyê yanî, ha Mehmet Ali Konar de, ha Burhan Ateş de, ha Arîn Înan Aslanî de, hele hele Ali Kemal Çinarî de, ma dagirkerê xo zaf hewla hewl de çaw se vajî asayî ye, ez nêvana yanî bi pornografî. Lê asaye nêvînenîme, bi vengê înan, bi sembolê înan, yew vengê tifangî yo filan mesela, ma hênî vînenîme. No cî no fîlm de cî esto. Tabî sebebê nî cî esto, ma şikînime serê nînan cî qesî bikime. Yanî kilma kilme şikîna nînan vajerê, pey ra cî ma bi persan û bi cewabanê Burhanî ma şikînime hîra bikime. Belê, spas kena. Belê, yanî Burhan tabî çigo ma verco persê, na hîkaye. Yanî wina eyseno ke ina hîkaye de ti estî. Yanî merdim wina fam keno, ti bi xo estî. Yanî na hîkaye sinî amê meydan û fîkrî na viraştişê na fîlm sinî ame meydan? Ey abi, doğru, ez kerd, ez ik esto. Çünkü yani oturuyor, raştî est, ez 90'lı yılları ez ik yo dara, miz sînzdêne arîye. Oturuyor, veng ame, maz şî, ma dar ame war, ma erzî, ma şikîye. Uca ra pê mi yo gazete, aslında mi yo çî wend, yo xeber mi dî. Uca yo kêna şî vêr çî. Vêr pês. Uca kişê, o îna yo çî, laylon yê payî di, yo payî di nîyen oturuyor, yo fotoğraf yen mi vîr. O Tabî ez otur, tiz dawo zor, yanî otur çî ma zîyade otur, uca zaf otur hîkaye bî. Belê, belê. O mi ey ser ez xeftîyo. Yanî aslında na hîkaye mi hîkaye çî bi. Yanî sîneme vaj, yanî yo hîkaye tîna nêbî. Yanî ey pîyerûnî, yoz, yanî kij xur şin yo ca sînzon donarî. Uca z yanî rehet niverdên. Yanî ma hem ma nişkên sînen ez vaj, yanî ez îta mecbur tirkî von. Yanî ma acî xu z ma nişkên tam yaşamışî. Ma nişkên çi mutluluk xu z. Yanî ma tim z kêm monê, o, yanî aslında binê uca ez değinmiş uca bîyo. Yanî sego, belê, sinîgo sira Hudayî va, yanî esas, yanî nimitke, yanî duşmen mîyajnenê ra, yanî ino welat ameyo îşxalkerdiş, dagirkerdiş, yanî ti kuyanê xwu de nişkenê rehat semzîyan bile arîye di, yanî nişkenê rehat guncan arîye di, yanî uca de zî ti rehat nî. Sego ti va xwu, yanî ti nişkên, yanî derd xwu, keder xwu zî, yanî bi xwu rehat rehat bicû. Yanî tabî o yeno famkerden yanî. Hata oturuyor, yanî çî ben hata tonê xwu suçlu hissetmiş ken. Mesela filmê mi Serhat tonê xwu, yanî vendo e kêna, işte xwu binê aw guret, binê xwu suçlu hissetmiş ken. Yanî e kêna uca ra gina er, aslında wa bu sebep. Ama niyet, yanî uca o sîstem, o sînem ma vaj, qeder o coğrafya o, gerçi o qeder gundegişi. Ama yanî oturuyor durum. Belê. Ez yona çî perso, Hudayî îta de hazir ê tu vajî? Ya, nê, çî de tabî persê mi estê serê senaryoya, serê ontene, ez yewna çî persena. Yanî tabî karakter film ez ca peyena çîyan bînan ser o la, karakter film yanî zaf muhîm. Ma di karakter est uca. Yanî yo Serhat, yo Mitalîb. Ti nê behsê nê karakterun bikir ma. Aslında var, şey, ew ey özellikle yani ew çî bi ey karakter çi kerd. Çünkü yani ma eger ma yên yo ca ma pîyer kird, ma pîyer çi kura, ma hê pîya işte ma pîyer von qey in qede bu, ma qey yo çi, welatê ma çin a, qey yo çî ma çin. Ama çî ma onîn, yani ma pratîkî de onîn ki nîye yo merdim, inî zaf yani çî tesîr ken ser. Yo merdim ma zî ek ina yo, sînena vaj, yo rehetî yi bîse, yo çî yi bîse, pek yir muhîm iz nîyo. Yani ma inî gon, yani mi, anlayış mi ino, gon ma inî hîn vaj, yani ma tim tamam ma hê çî bên, tim yani yo sînen ez vaj, ke zaf sînema bire terimsel şira de ma nişkin zazakî tam vaj ama yani ma tim karşıdaki, ma tim o düşmen bîn vênî, aslında ma gon binêz bon xura yani. Yani ma diz yo çi est. Aslında yani ma tam o türü düşmen nîyo ama sebep ino aslında. Yani o duygu, aw çî, ma şey, o birliktelik nişkê in son zamanlarda ma nişkê çi bikir. Belê. Yani esas ez na qalê ma vaj, terminolojîyê, yani düşmen, zaf niwazena behs, yani bi kar biyar, sebebê bîn estê. Lakin çigo ti vanê, yani ma hem ay tena mewnî teber xo ra, yani teber ma de çi quwet estî, çi hêz estî, ancî çi ma vac hadîse estî ku teber ra yani ma ser o tesîr kenî. Tena ma me ewnêne înan ra, ma biewnê zerrê xo ra zî. Tabii. Yani ma barış şikir. Yani ma nêrik xo rê zî tepiş yani. Ma bi xo zî biewnê nêrik ra, ma tabii ki her cemaat de wina tîp estî. Yani sego tîp tu mesela yo tîp zaf rehat o. Tuway zaf, tuway umir yid nîyo. Yani egoîst o. Yani tena onyan rehatê xo ra. O yo tîpo bîn iz dinya xo rê kerda derd. Aynen. Yani bar dinya girewto xo mil. Yani abi ez yine vaj, uca yo qij gina er merda, belki tabi uca bine çît verde de, yani qij merda, işte uca yo, mesela yo kalma, o tesere çî von, yani en rahar, rahar nî yani, yani en qede çîyona dûr vindîye, yani zaf çinîye bîye, yani qurbonê nonê xo, işte uca yo mutalîb est, yani mutalîb çi kerd yani, keyî bu, qijî bî. Tabii, tabii. Ama otir nîyo yani, mi, ez, tabii mi ser çî de nozor, yani mi zaf yo taraf iz nitepişt, ama mi otir durum yo tespit yani. Yani, aslında. Tabii, tabii. Yani, yani o karakter mi bîn iz önemli yo. Kirdon o karakter iz est. O bîn iz çekimser yo karakter ma est. Yani yo tim çi yo zit, yo çekimser yani karış yo çik iz di ben yani mesela. Peki me, yani uca muhakkak tu bi zanayış o qide verdayo. Ay hîrê heme qic yani remenî şinî, o yo hê tepya gêrena a, bacê hêna tepya gêreno ama hêna remeno şino uca vindeno, o zaf akerde nîyo. Texmîn ken tu o bi zanetî, zanayış o qide verdo. Uca mi binê teknîk gore gon, yani ew Serhat qicikê Serhat aw, yani uca kurgu di yani mi uca karar da ci ki uca ra ez, yani hala bin Hüdayi abi va yani uca ra ez bağlamış çi ken, Serhat pîl ken bin da. Evet. Yani ew fitraf ra, ew fitraf eşer ki wa binê net bi yani. Evet. Yani ew uca aslında qicikî uca donmuş bîya yani bîne dare. Yani wa uca mend. Çi, Tirkî vun kuyu yani. Kuyu. Bacı amok yani arınmışım, amok yani yüzleşmişim. Yo deki za uca. Amo ama nişkyo. Yani ew çira nişkyo daha honê şin kuyu yani. Uca mend yani. En sahne ewrid ra mi uca. Belê. Belê, Sudayî? Yanî, tabî, nînan ser ma wexto ke qesî kerd, ma şikînime nînan jî belkî vacime. Wexto ke mi fîlm sê temaşe kerd, sanikê ma yê Kekuk Pekuk ame vîra mi. Yanî kam kişt, mi kişt yanî. Belê, belê. Tenya ê tewer de dişmenê ma nê, belkî di cuyayîşê ma de ma jî xeletîye kenîme û fîlm de jî wina herhalde tayê çîyê estê. Mesela Mutalîb îtiraz keno amayîşê keneke, hevala xo. Serhat destûr dano ya. Îca de mesela, îca de kam sucdar o, kam kiştena aye de sucdar o, heqîqeten ma reyde bîn pers kenîme kî Serhat de defaatan herhalde persê xo kerdo. Yanî kam kişt heqîqeten ey? Bi destûr dayîşê xo o kişt yan bi tifangê dagirkeran ame kiştene? Evet. Ma rasterast ney fîlmî de persê xo kenîme yanî. No weş bî. Senaryo bi destê to ame nuştene. Karakterî her yewî cî heqîqeten hewlehewil ame viraştene. O nuştişê senaryoyî ser o ti şikîna tayê qalan bikin. Mesela zafeyî tirkî ênê nuştene, dime ra çerexînê kirdî. Ê to senî, senên bî? Bul, ey mi çi qede wa bi, çi ti sinasnên Metin Kaygalak zat, yo şaîr Çolîgij est. Belê, belê. Mi yo çi... Dezayê min o. Belê, belê, dezayê yo. O yo çi est, yo şîîrî est, hani kuzeyde bıraktığım kısmı, yani yo paragrafî est. O dört zaf tesîr ke, hani mi ser uca. O ey ser, yanî mi ser ey mi înşa ke ez tira vajî, yanî o duygu ser. Çünkü ez zaf, yanî o tür, mi uca, yanî mi sankî mi ena çî xwu nişta, yanî ena hîkaye mi esta, tor mi ra ameya, yanî heya îta. O mi ena hîkaye mi o tür, yanî mi çi ke, yo mi va yo raşt çî bib, yanî yo gerçeklik tarafı iz bib. Ê pîyer ame pêser, ame pêser, o tür mi nişt yanî. Ti kirdkî nişt, tirkî nişt? A mi tirk, çi, yanî tabî ma zazakî, ma o tür çi ke, ama ma tirkî nişt, mi yo ombaz mi est, Hesen Polat, Was Xeylûn ra, belkî şima sinasnî. Yanî mi yî diz, yanî mi çi ke, yî zazakî hanî ma ser vinert. O, yanî mi tirkî nişt, yalnız mi, tabî ma zazakî düşünmüş ben, ma tirkî mecburen o tür nişt yanî. Ya belê, inkê ez vêrcî yewna çî pers, Hudayê perso bî binatet, yanî pers bikirê. Mir, yanî o çî, o metaforî kilondîyes enteresan yanî. Uca ti wazî no derheqê to vajî. Ey ez vaja bi, yanî zaten ma, mesela doy ma ti zon, yanî pîyer yî ti amê do se ver kavak est, kavak ağacı est, o çi est, ondan sonra diyes est. Îke mi va, yanî fîlmî de hanî wa yo çî, mesela ti yo gure ard meydon se guna o gure z gun ti hol bişk viraz yanî o gure. Yanî ti nişkên pê milet bixapî. O tür yo çî mi z est. Ver mi yone merdim aslında seme o rolan mi ez vendo cid. Yalnız mi hendê, yanî ez abartısız vun, 45 heb mi sahne und, yanî mi çekim und, nişke. Ziwan xwu zaf perfect qal ken normalde ama kamera biya nişke, nêşke qal bik, nêşke o diyes ruyen. O mi e sahne mecburen ap xwu, ew kêken ap min o, in peyen. O mi va ez îna fîlm noncen, yanî mir, çünkü önemli yo sahne. Yanî o ap mi xeber don ci, wa ez vun, Hanî vûn Burhan qayîl ti kê bik ama tira binê çekilmiş ben. Çünkü yê zaf qayîl nî çî kê bik, ti zon abi. Belê, belê. O bacî von îşte en masraf kerd, hanî filmê xwu çi kerd, yanî vun ez nîoncen, wa îz qawul ke ame, Allah tira razî, ap min o. Zaten hayatî çî di şo yanî, dês di şo yanî, Almanya di zî baxşon di xeftîyo yanî, tam gureyî bi yanî. Vêr aslında ez yî düşünmüş bîyo ama ez nişkîyo cesaret bik, tira vac bê kê bik yanî. Evet. Tepkî don. O bacî ame. Peki ay kaykerdox bîn tu sinî vîjnay, profesyonelî, yanî? Çî babî, yo, aw Mutalîb, çî, yên min o, yanî laj wayê min o, Mutalîb. Tabî aw kê mi di, ez şiko tede binê zazakî prova bik. Binê serbest zaten, binê rahat wa. O, aw, yo, ey mekteb, zaf ez mektebûn gêro uca. Hanî mi va ez, wa zazakî hol bişik qal bik yanî. Mi ziwan zaf önemli. Hatta wa ziwan mümkünse bişik rind qal bik yanî. Wa rind qal bik ki, wa hanî millet ziwan xwu ra hes bik yanî. O tira zaf mi prova kerd, yanî mektebûna ez şîyo mi qij dî. O peynî Hürriyet Kolejî çi est? Nizamettin hoca ma est yanî. Eskiden hoca, çi ma, Nizamettin Ertuğ. Lajî Serhat, lajî yo, o qij. O kênaz, tabî kêna ma Çolîg nişkê vên yanî. Suez da ma qawul nike. Peynî çî Diyarbakır yo umbaz mi bi. Yin tor kênê xwu da ra ame bi misafir mi. O, ya zaten kurmancî zonêne. Ama yanî yo rîyec yanî ma işkê tede, hatta yo rîyec iz nîye, yo 2 saet ma binê prova ke, yo binê WhatsApp sera îşte mi binê tira diyalog yê vat, otur yanî. Belê, ama mir, yanî, Hüdayî te, persê te estê xwu vîra mekir. Yanî mir ay diyalog, he? Mir ay diyalog, mir ay diyalog kirdkî, yanî, raşta, yanî, zaf mi girot, zaf mi ser o tesîr kerd. Mir zaf tabîî, zaf xozayî ame. Yanî hem qiseykerdiş ap ti, hem Serhat, hum o, taybetî ey qican. Kêna tam zaf qal nikena, ama ay wird qic bîn, yanî zaf ona tabîî qal kên, hatta fek şima xeloncun binê qal kên. Mesela, yanî. Qat kerdo. Ay diyalog tu tabî nuşt, tu tabî tira vat. Yanî şima, yanî embazo bîn an jî ardimkerdox tuyê bîn falan bî, wext vengîn o tabîî yo, şima stüdyo day vengkerdiş? Nê abi, tamamıyla ma çî di yanî, çî, mîkrofon, çî bi, bum bi, yanî uca ra ma çinê qeyd kerd se uca di ma çikê. Yalnız ew xêlonij ti va yanî ziwon xêlonijyon o. Evet. Ew heta mi zaf eleştirî zî girot ya. Hanî qey ti en israr kên yanî. Ya zazakî, zazakî îşte herkes o, yanî qal kên oturuz vacen oturuz ya mi va yanî wa yo ziwon bi yanî. En azından ma zerrê fîlmî di bişkîyo. Tabî, tabî, o muhîm. Zerrê fîlmî di yo ziwon bi, o muhîm tabî. Tabî. Yanî çünkü ma Çolîgî, Diyarbakırî, Dêrsimî, hatta zerrê Çolîgî di zî belkî 10 heb, 20 heb çeşit ma qal kên. Ama mi va wa yo ca, mîr zazakî Guevderî zî rind yen. En azından bi ti fikir ti çıkıyor. Yanî mîr. Nere mir zaf, semedê ku ez fekan nas kena, evet, yanî mir zaf weş. Hudey ti se vanî no derheq? Seba mi cî zaf weş ameyne. Zaf cî rind kay kerdine, seke Seyîdxan va. Yanî ha domanî wexto kî de sînemayî de kay kenî, heqîqeten îdarekerdişê înan heqîqeten çîyê de zor o. Nika ti malumat da, yanî bi zaf wextê de teng de ti înan organîze kerd. Hele hele Mutalîb heqîqeten zaf rind kay keno. Ê bîn cî wina yê. Avantaj bi. Mesela, Hewno Bereng de û Govenda Alî û Zînê de Mehmet Alî cê ciwanî zaf rind ano ra kaykerdiş. Mesela ê Arînî de cî domanî zaf rind kay kenî û qesî cî kenî. Perra Berbangê de bibo, Serçelên ê Kadınları filan de bibo. Govadî cî, no derheq de amatörê kaykerdoxê ma, lê bi xozayî, doğaçlama tirkî vanê ya, hewla hewl kay kenê. Herhalde têkilîyê şima, yanî ê derheneran, ha Mehmet Alî bibo, ha ti bibê, ha bînî bînî bibê, hunerê şima nîca de ci esto ez vana. Mesela ê girdî, yanî kaykerdoxê profesyonelî dahîna zêde xeletan kenê. Evet, doğru. No herhalde hunerê şima o. Mesela no Agirî de ame ontene. Serê Yîbo, namê fîlmî vîra mi de şî. Derhener heqîqeten îca de îdarekerdişê domanan zaf hewl nîyo. Mesela îdarekerdişê Yılmaz Güney ê Duvarî de cî honde hewl nêbeno. Nêşkîno mesela înan bîyaro kaykerdiş. Zor dano yanî. Lê hele hele vîr de ez zaf serkewte vênena. Sirreyî gere to rinda rind bîyarê eşkere kerdene yanî. Aha. Zaf teşekkür ederim. Belê, ez wextîyo qicê xo ana xo vîr, yanî wextîyo mi vîr raşt ez qijan vînena, temaşe kena, qicê xo ana xo vîr ama zaf mi vîr nîno yanî. Ma vernî de şinê kênê tepîya de amêne. Ez vana Kurdîstan de hele hele hetê qicana binêna çî yanî sosyalî esta yanî ma binêna seyce bî sankî. Zanatî yanî tu kena eşta pênî. Bi zona abi. Ya, uca mesela kêna aslında mi binê bilinçlî kerde. Hani mesela uca qîç şin kue, uca mesela kêna eyz bun ço vajî, yanî te eyz bişk vajî, yanî uca çünkü ma kêna torpa nêverdê, hani çi yo ca mesela. O, en azından uca ma oturib yanî. İşte uca yo, yanî yo karakter bun wa bîyer yanî. Tabi o hazırlık sahne zest. Hani şin mekteb, ya pawê Serhat vindena. Waz, işte Mutalip qayîl nîyo ama waz von wa bîyer yanî. Oturuyor, çi, yanî kêna ew rid ra aslında mi ke de yanî hani çi. Tabii, tabii. Ne binatê wirdîn de yanî binê ona yo alaqa zêr esta sanki yanî. Ya tabii. Yanî ew hîn, ew izleyici şinê girot, çiqdê duygu girot se, yanî. Belê. Ya bîn eskerî, pardon. Mesela wexto ke şima ont, vengê î daran û filan bêvan bi plankerdiş ont û şuxulna, yan dime ra şima dî kî, a, eya, nîca de vengê estê û ma şikînîme bi nî vengan vîr ra însanan bîyarime temaşekerdiş. Yanî sînema tenya resim nîyo yanî. Veng cî zaf muhîm o. Heqîqeten to vengî zaf rind şuxulno yanî. Raya de şîyayîşê xortî, Serhadî, mabênê resmî de û veng, nînan ser o ti şikîna çîyê vacî? Veng çiqdê abi, veng zaten yanî mîr zaf çi bû. Yanî hatta inik filma kilmon oncên, en büyük sıkıntıyız veng. Yanî veng ser ma nişkên zaf çi bikir. Yanî ma zaf nişkên hukm bikir veng ser. Ew rid ra hani mi, veng mi va hani wa yo çî mi şer, yanî wa sessizlik, hatta mi sahne xu otir zaf çi kerd. Zaf bî der. Uca ra pê honc, mesela ey vengik ez yanî qayîl nîyo ey kotîb de. O sağ olsun yo çî bib, yo Mustafa Küçük herhalde. O, a wext ez nişkîne bir İstanbul, eskerê mi nîkerdib. O, ma tede qal ke, yî filmê mi sêr ke, o ser ma hone binê xeftî, yanî veng ser. Hune şîyo mi binêna veng iz girot, yanî yo mîkrofon, yo çî mi girot. Uca hanî kêmasî bî. Yanî ez zaf heq dûn ti. Yanî o veng, en az, yanî en az hendî çî görüntü gon ti dîqat bikir yanî. Çünkü veng çî bise, gerçekten filmê ti, hani görüntü honc binê xirab ib, honc ti îdare kir, ama veng zaf muhîm. O, tabî ez tam nişkiyo yanî ama honc. Kurgu ci bi destê to ame viraştene, Burhan? Kurgu mi çi ard? Filmê mi kameramanlık ke, Umut Acar. Uca ra ma ard Çolîg, İstanbul ra ma ard Çolîg. O, tabî wa operatörü, mi kurgu, yanî mi virişt yanî. Yanî o fikirê ti yo, yanî teknîkê yo. Tabî, tabî. Tam ey min o, kurgu ey min o, yê sadece operatör görevi ke yanî. Okey. Girêdayîşê nî sahnî de mesela ve ti wexto kî sahne nuşt vîra to de bi kî wina bêro giradeyene yan ti ont û serê kompûtere de ti qerar da? Ama mi senaryo ke nisen, yanî mi ey film xo vîrên iz otirê, yanî ey film vîrênik mi ont, ek filmê xo qidnen, kurgu yê ser ez xeftîyen. Yanî kurgu ez uca qidnen. Yanî kurgu mi uca qidîyen. Tabî ekstra, îşte yo sahne ma nişkên bo, yo sıkıntı ben, uca ra pey ma onî newe ra çîkên ama genelde ez kurgu xo çît qidnen yanî. Hîkayet qidnen ti. Ez hema set niş kurgu mi qidîyen yanî. Çend roj ra ame ontene? Ponc roj, ponc roj ma ont. Yalnız yo roj ma rîd ew çî ra, merdim ra, hani ok diyes non rîye, rîd ey ra ma o roj eşt, çer roj ez vaj. O çer roj ma ont. O yo ez film sera qayîl o yo ca vaj, yonê ca ez vaj. Çünkü şima ne perse ez uca vaj. O, çünkü zaf mi ra persê, hani qey otir, teye sahne denike. Ki Serhat 20 ser cewab yen doyê xwu. Zaf tenin mi ra va hani qey yo dekê xwu, yanî yo, en azından yo lo destirine, yanî yo binê, yo temas bibine nîyabênîne. Uca ez aslında mi xeylê ki sahne mi bî. Yanî mi va, heta ti onîye tira bon quelonî ra, bon çîyî ra, hani tamam, tamam, yo otir tira hes bik. Ama mi sekenî ke, yanî sanki şu işte mevsimlik, hani şu yo ca yo inşaat işî xeftîyo ama otir, yanî virar ke pira, lingin yonê ca de işte mi va ez, yanî mi çî nike, qawul nike, yanî mi ez rot otir eşt yanî. Yanî o mecburî yo eştiş. O yo, işte yo bakış, yo bakış mi dî, mi bağlamış uca ki. Yanî ene ez o eyk mi ra zaf persên, mi va wa yez bizon, awrid ra ez nişkiyo. Raşt a. Ez düşünmüş bîyo. Tabii. Ama ti bon, şey, bütünü ti bon se aslında daha hol bi ez bacı farkında bîyo. Çünkü awiz yo eksikliğe ya. Yanî ma gerçekten nişkên zaf. Yo bin ra hes bikir yanî. Nişkên yo bin ra hes bikir. O heqîqetê ma ya. Yanî mi dahîna rastikince ame. Yanî temasê paçkerdiş û filan. Yanî mabênê ma û pîyê ma de, ma de heqîqeten çin o. Yanî ha Sunnî bê, ha Elewî bê. Yanî kurdê ma de hîna jî zaf, zaf şenik o. Hele hele nî emsalan de zaf şenik o. O nîyadayîş, yanî o bakış zêde zêde bes bî yanî. Heqîqeten zêde zêde bes bî. Zaf hewl bî o. Yanî fîlm de en hîsîyato gird o nîyadayîş de bî yanî. Ma zanenî o keyf, weşîya ey ma bi kamera hênî ontene. Mesela fîlmê Mehmet Alî Konarî de, Govenda Alî Zînî de cî maye wina ya. Temasê înan heqîqeten zaf zaf şenik o, cayê de dendî doman, lacek gede xo zapt nêkeno, virana ana maye. Mecbur maneno yanî. Mesela îşa de zaf, zaf buyerê de travmayê de girde esta û wina keno. Ê bînan de zaf dûrî yê yanî. O dûrtîya ma, Ez zaten çi, ez zaten kurgu de îkna bîyo. Yanî mi o ey salî kotî mi sêr kerde, mi va, ya ma zaten in qidî yanî. Ez, yanî, uca ez îkna bîyo. Yanî nişken yanî, gureyo yönetmenî zî nû yanî. Uca ra yo cinî ma nişkenî yanî otur. Doğru, ma zî otur ê. Otur mi va kenî de o in qidî. Doğru. Yanî xora mi pers bikerden inkê tu ard mi vîr. Yanî mesela Serhat, wexto yeno, yanî dew ay merdim go kilindîyes virazeno raştî yew bîn yenî, merdim vono ti laj sarê, yanî mesela namê babî nivano. Eniz ma de zaf çiyo, zaf vira bîyaye yo, yanî qij bi namê dadî yeno zanayîş. Tabî, o, yanî o zaf, yanî yo, mesela uca, ya ay, yo yönetmen mesela yo çik, çike, eke en qij şu dûr, yo deka, yanî, mesela o dramatik çî ti binê kêm berz, yanî, o tür yo tercîh. Çünkü, yanî yo deka do pêd menda ama wa hema zo çi xud, hanî, sînena vaj, yanî o şu dûr uca seke, biker, tabî o çi xu dima. Uca ra yanî yo, eke ame do, gon hîn ver dayekê xu di vindir. Yanî gon hîn yê di vindir, ver yê di vindir ama honc nivinde. Aw yanî binê bilinçli yanî, o tercîh yanî. Sar, nomê sar ra ez hes keno. Yanî, Ya ez îtar pir, yanî îtar taybetî yo çî est tabî. Nomê dadî mi Sar a. Yanî o rid ra tabî hêna mi ser kerd fîlm tabî. Yanî mi vat, ez mi waşt ez vac yanî. Dadî mi ard mi vîr tabî ya. Zengînê persanê, se vacime, genel ma bipersime, yanî ser sînemaya, ser sînemaya kurdî. Yanî eger na fîlm ma qedîna, bipersimî yanî pêroyê estî. Tamam ke. Eger ti no derheq ti niwazenî tu vajî, yanî ez waz tu ra pers bikirî, bacê zî Burhan fikir xo vajo. Tamam. Yanî ti hêna zanî na çi esto sînemaya kurdî de? Yanî ma va çer parçe de kam esto, çi gurê estî, sinînî, ma ewnênê dinya ra, zaf festîvalan de xelat zî genî fîlmê kurdî, nika mesela Kurdistan de festîval virazenî, na nê rojan Duhok de, yanî yo fîlma, fîlmê festîvalan kurdî, yanî Kurdistanî amê viraştiş. Londra de dest pê kerd fîlma, hûn festîvala fîlma, fîlmanê kurdî. Ew Londra zî zaf muhîm a, hala dom kena. Yanî ti wazin yo bi kurtî ya yo agahdarî bid ma, û ma, Burhan zî o derheq de se vano. Tabî festîvalî hele yanî na 10 serre de verî jî bî, Berlîn de û Londra de, Parîs de û tayê ci Rûsya, Moskova ser o ci de rey rey bî. Bado ci bi festîvala Duhokî nêzdîyê newîn bî, na, herhalde na serre, ez xelet nêvajî. Sawa fîlmê Kurdistanî platforme de zaf hewl îcade esto. Suleymanîye de ci di hîrê defî ame viraştene. Lê na pandemî de Londra de hamleyê de, hereketê de gird ame viraştene. Çunkî pandemî de cayê de çîyê nîyame viraştene, ha Duhok de, ha Suleymanîye de, ha Îstanbul de, ha Amed de zaten. Amed çîyê de bîn, Amed û Mardîn de çîyê de bîn bî zaten. Îca de cê qut bibî. Londre nî fîlman, nî derhemenan hemeyan ard pêser Londra de. Nî rojan de cê didîyin girdî êno viraştene. New York de cê dewam keno. Parîs de grubê esto. Nînan ra en muhîmtir tabî kî festîvalê Londra û Duhokî. Ê Îran de û Tirkîya de, yanî Adana, Antalya û Ankara û Îstanbul de festîvalê tabî ki muhîm ê sawa ma, Tahran jî muhîm ê. Nînan ra jî derhenêrê ma zaf fîlmanê xo ardî ra temaşekerdiş û xelatan girewtî. Mehmet Ali Konar înan ra yew o, Ali Kemal Çınar înan ra yew o. Ma nêzdî ra, nê di hîrê serrî de nêzdî ra zanîme. Kalîteya fîlmanê kurd ê bi destê kurdan êno ontene, her serre ci bî zêde. Ez wîna fikirîna. Ti îta vindir wazên, ma o meselay kalîte hêna qisê bikiri. Yanî, belê. Rojhilat de, Rojava de û Başûr de derhênerî zêde zêde vejînê. Zaten Rojhilat heqîqeten Bakur ra zêde aver de şîbî. Yanî sînemaya Îranî zaten dinyayî de hewl bî. Bi 2000an bi nameyê de Bahman Ghobadî zaten no Cannes de zîrveyê xo dî. Bado cî îca ra derhênerê bînî ci vecîyayî. Başûr de jî wexto ke dewletê ma yê, çi vacime, sînorkerdiş ame viraştene, îca de cî ha zanîngehan de, ha Festîvala Duhokê Suleymanîye de bi enerjîyê de gird viraşt û ame viraştene û Kerkuk ra, Baxdad ra, Duhok ra derhenerî vecîyayî. Nî derheneran ra ma vînenîme kî zê xelkê Rojhilatî Almanya de, Fransa de, Îsvîç de, Fînlandîya, nî cayan de ci ciwîyenê û fîlman virazenê. Fîlmê xo cî şenik Berlîn ra, Swêd ra, Parîs ra bî, dime ra ma vînit kî sahaya înan Kurdistan ci bî. Yanî verê verkan zaten Nîzamettin Arîç bi fîlmê xo yê Kilamek ji bo Beko Ermenîstan de ame ontene. Yanî kameraya xo berd Kurdistan. Nika mesela Duhok ra Solîn Yusuf esta, zaf gênc a cî. Û televîzyonê Amerîka û televîzyonê Almanan rê di cî dîzîyê hewlî oncena. Bi fîlmê xo yê ci rind ame zanitene, nika fîlman ser o ci gurîna. Bahman Ghobadî dewam keno. Huner Salam, Huner Salam. Mano Xelîl zaf hewl vînena, Rojava ra o. Û Danîmarka yan jî Fînlandîya de îca de televîzyon de xebitîno. Swîsre de maneno. Mesela o fîlmo peyên mi nêdî, belkî şima temaşe kerdo îca de. Cîran. Heqîqeten fîlmê de muhîm o, ez wîna texmîn kena. Verî cî de dokumenterê î, belgeselê î heqîqeten sînemaya kurdan de cayê de muhîm de bî. Ez sewa Mano Xelîl çîyê de bîn wazena vajirî. Mesela Xemgîn, yew fîlmê xo est, Beekeeper, Balcı. Îca de yew xebatkar serê mêşan xewetîno, hemgînan vêceno filan. Alp de, çiyayê koyê Alpî de gurîno. Xelkê Maraş ra o û zaf hewla hewl kurdî, kurmancî qesî keno. Nî çirê vana, fîlmanê Bakur, derhenêrê Bakuran de zêde, wexto kî Agirî ra, Maraş ra, Sîwas ra, cayê bînan Îstanbul de vecî. Çî oncenê, ma vînenîme kî kalê ma, pîrikê ma tirkî qesî kenê. Mesela Mano Xelîl na derheq de cî Bakur, yanî Bakur ser o fîlman onceno û bi kurdî onceno. No hesasîyetê de gird o. Tabî bînî, yanî Amerîka de cuyayîş estê. Hiner Selîm tabî kî muhîm o. Hiner Salem. Heya, Hiner Salem. Hiner Salem heqîqeten muhîm o. Yanî Mehmet Ali Konar, Hiner Salem, nê derhenerê ma fîlmanê xo de di hîrê zarawayê ma yew fîlmê xo de ard têhet. Na muhîmîya înan a. Ma nêzdî ra înan teqîb kerîme. Tabî kî derhenerê ma estê kî yew di fîlmî viraştê û virdê ra, înan ra cî ma şikîme belkî bas keme. Ama la îtya de ez şikina vacerî, mesela Bakur de, Diyarbekir de yew stüdyo esto, Botan International. Îca de nêzdîyê 10 ra zêdeyî programî ame viraştene bi destê Ekrem Yıldızî. O jî Mardin Artuklu ra yüksek lisansê xo serê sînemayê kurdî kerdo. Peyayî de hewl o, ma şikîme înan jî teqîb bikeme na derheq de. Kilma kilm ez şikîna nînan vajirî. Belê Burhan, ti verco, yanî semedê şima ya, semedê rejîsoran, semedê inî merdimo ke fîlm virazenî, no sektorî, yanî muhîmê nê festîvalan çi ya? Yanî ez in qidê şiken vaj, yanî ma yo sektör pahalı yo sektör. Yanî yo çi, gon kolektîf yo çi bi. Yanî ma kirdon çi ra zî von, Türkiye. Ma îta de oturuyor çi çin, yanî oturuyor, sînena vaj. Yo sektör çin o, yo pazar çin o. Kesinlikle. O filminiz ina, tamam, bireysel, yanî tek tek ma vaj se otur, yo çend heb başarılı, yanî Kurdî dediğimiz, yanî film est. Ama hani yanî yo çend, enê gor, yanî mesela ez ma her hey çi ser xeftîn abi. Yanî yo mekteb sînema ma vun ma akir. Yanî yo, en azından yo çend yönetmen bir yo ca, yanî yo mekteb ma akir. Yanî yo sînema, çünkü de, çi ma çin a, yanî yo dewletê ma çin a. Yanî gon yo sînema kurdî mesela çinê wa, yanî ma çi qedî, yanî gon ma pê kom tarz, kamera hareketiyle ya da çi qedî yo çekim tarzı, gon ma pê xo anlatmışık. Gon enê zî belli bi yanî. Mesela ma yer yer Rus sineması, yer yer ma İran, yer yer harî ma yo kolaj yanî Kürt sineması. Yanî otur yo çi ez savunmuş ken, o çi est, Hüseyin Palevi est. Hüdayi abi tir zaf silom kerd. Torîya ma yê otur yo xeftî. Yanî ma vun otur ma yo mekteb ak. Yanî ez in qedê on yanî mi ez zaf yanî, tamam ez, yanî umut mi est, ama iki çin yo yanî. Mesela hani örnek Hüdayi abi de, en yeterli nî yanî. Kesinlikle, yanî hele miletê ma tam yanî ihtiyacı est. Yanî yo sînema ma gon daha kuvvetli, daha çi. Yanî bireysel, gon bireysel nîyeb yanî. Yanî tay zerre de ma tu ra nêpersay. Tu a fîlma Vîr û ay ombaz bîn go fîlmanê dergan ancenê. Yanî mesela ekonomî, mesela a peran, mesela sponsor şima sinî hal kenî, îta de çi problem estî? Wule ez xwu ser ez vac. Yanî mesela ana fîlma kilm mi ont, ziyador, yanî bir telefon ke, yanî tam sînema mesela ena yo alakadar nî ama otur yo duygu yin ez sînema sera. Hani ma tir yardım ken yanî otur, yanî ti yo, yonê fîlm falan bonc se. Yanî otur yo çi çin yanî ma vac ma şi tira hani yo yardım biger. Ça est mesela Kültür Bakanlığı est. Eke Kültür Bakanlığı est mesela ez, çin yo mesela in kird ma, yanî fîlmon xo oncên. Piyerê yî zî mesela şawin enteresan bir şekilde Kültür Bakanlığı ra yo destek iz gên. Yanî, gên yanî. Tabii, gên. Destek iz gên. Yanî ez, mesela ez xo düşünmüş ben, mesela fîlm mi nîgên yanî, ez îro nîken gên yanî. Ya da sînen yanî, çi qede yo sektör, ez tam nozon yanî, ez in guron iz tam qayîl nîyo yanî, bikir non yin yanî. Ama ez çi düşünmüş ben, hani tamam yo çi ma çin, yo kurumsal yo kimlik ma çin ama mesela yanî merdim ma zaf xidar iz est aslında, hani mesela işkên rahar bidiyo merdim yanî, bu ise işkên yanî in sektörü. Tabii yanî in qede ez onyen çira. Yanî Tabî ey çîyon bînon Hüdayi abi daha zon. Yanî ey, mesela Îran, ey o çî, eyon ez tam vakıf nîyo yanî. Yo araştırmamız tam çî sera. Ama Türkiye, maalesef yanî ez zaf çî nonyen tira. Umut, yanî hêvî zaf çin ya. Tabii. Çünkü mesela qalkerdişî de evet ma yo sînema hê çikên, yanî qalkerdişî. Ama gerçekten hani yo, yanî o yo, yanî yo perde arkası de ez onyen durum ra, otur nîyo abi yanî. Tamam. Peki, îta de yo persa, yo persa binê teorîk şima werdîn rizî hêvê Hüdayi bacê esti, yanî cewab danê bid. Merdim eşkeno, yanî yo ziwanî sînemayê yo milet ra behs bikero. Mesela merdim eşkeno vaco ziwanî sînemayê tirkan ya da ziwanî sînemayê Rus, Îran. Ey Tirkon çin. Ey tira vaj ey Tirkon iz çin. Yanî ey Tirkon yo çend heb, yanî yönetmen yin ridar est ama ey Tirkon iz çin. Yanî yo belli. Ama te ey Îran işken yo sînema dili ra bahs bik. Yanî te ey, mesela Rusya, ey tişken yanî. Ama yanî mesela ez wextî wina onyen tira, yanî Türkiye ez, yanî belkî hena zaf nas ken. Yanî ti nêeşkên ziwanî sînemayê ê Yilmaz Güney û ê Osman Seden biyar yew ca yanî yew zon nîyo. Yanî ma vaj Rusya de ziwanî Tarkovskî cîya yo, ê bînan cîya yo, belkî Îran de zî yanî wina çî, yanî yew zon ra merdim eşkeno behs bikero. Ti vanî yanî. Ez işkem in qedî ez yo örnek bid mesela abi. Mesela Rusya, mesela yanî filmon Ruson ti bon tira se, Kird ma zî binê monên yin. Mesela ina duran kamera, yanî kamera yin yavaş a, işte zaten yin duygu yin otur. Aslında otur yanî. Ina serdin yanî. Dolayısıyla renk yin iz otur, mat renkler, yanî kamera hareketleri yin çî. Ama mesela Türkiye ti bon, mesela Kird û Tirk farklı yanî. Ma nişkên vaj yanî. Mesela Kird ma aslında binêna renkli. Binêna hareket wazen. Binêna çî wazen. Tamam, iki şima belki vun filmê ti zî otur nîya. Doğru, filmê mi zî otur nîya ama yok kilma neticesinde. Ama ez ey savunmuş ken yanî. Mesela ma çi qidî yanî. Mesela yo film mi seyr kerdi zamanı, yo filmê Kirdan mi seyr kerdi. Yo işte yo qic ame kîye, ez îna vajî efsane, belki şima, nomê filmi vîr nîn. Yo qic vor varena, in poncî yî ben hî. Yen kîye bakî îna o ver çî, di vaj ver cixare şimen. O lacî den ra şin vere soba binan ya kal, ya ki ma otur nî yanî. Mesela, iniz yo ziwan. Yanî, Kird ma otur nî yanî. Ma yo qal von, ey ra von. Ya da, yanî ez çîr von. Yanî otur yo yone, ma filmon, ma yone carayê Kirdo, filmon Kirdon oncîn. Tamam, yo gerçeklik est. Ama ine gon ti bişk, yanî her anlamda teknik, vate, yanî ti her heta ti bişkinî çi bikir. Yar ziwan yanî, ramîr. Tabii. Yanî awet ra ez o çi ken, yanî mi oturû düşünce mi est, eğer yanî, Yanî, okey. Yanî tu va yo ziwanî sînemayê Kurdan ra nişkeno behs bikir. Lazim abi. Mesela mar lazim. Mesela, yanî mar lazim. Mesela mi va ya, Türkiye zaf çin ama mesela yê işken wahar yönetmenon ma vîc, işken wahar yönetmenon çi vîc, yanî işken xwu çi bikir, yanî yo platformî ti zona. İdare bikir. Xwu biyar ifade. Yanî ma oturuyor çi ma filmaz film yine aslında, hani. Hüdayi, no derheq de ti se vanê? Ya tabii, muhîm çî, persê to heqîqeten muhîm bî. Her mîletçî, her ehlê sînemakerdoxê Kurdan çî, sewa ney girêno yanî. Ha hîkaye de, ha roman de, hele hele sînemayî de bi kamera, bi senaryo, bi şuxulnayîşê mekanî, bi tasvîrê mekanî, se cîyayetîya xo û Îranan û Tirkan û Filistînîyan ma biyarme serê sahnî, serê perda sipî. Tabî Tirkîye de îşte ha Yilmaz Güney, heto bîn de îşte Bahman Gobadî. Yilmaz Güney bi fîlmanê xo yê hemeyan yew ziwan de şexsî amo viraştene. No malê kamî yo, gere ma ney qerar bidime. Yanî no malê kamî yo. Yanî îca de ceribnayîş û tasvîrkerdişê karakteran û mekanan û hîsîyatê ey, şuxulnayîşê kamerayî û nuştişê senaryoyî filan de va heme çî. Teknîk, lo filan heme çî. Yanî ti nêşkîna kî wexto kî ti Yilmaz Güney vecerî Yeşilçam ra, îşte Metin Eksan û di hîrê çimeyî manenê, îcî zafî tesîrê nî derhenêr der ê. Yew, heta o. Heto bîn de îşte sînemaya Îranî heqîqeten gird a, edebîyatê înan, felsefeyê înan û şîîrê înan, bi şîîrê înan yew çî ma vînenî kî saz bîyo. Û kuramê înan cî nika dinyayî de, yanî ha Amerîka de, ha caw bînan de kuram sazkerdişê înan, yanî sînema felsefesî înan est, şuxulnenê û nusenê. Ma şikînîme mesela ortê sînemaya tirkan de tayê de bîn xo cîya keme û wayîrê Yilmaz Güney vecîme ama ma zaf zor danîme kî mesela Bahman Gobadî û yewê de bîn sînemaya Îranî de vecîme û vacîme kî no ê man o. Yilmaz, mesela Bahman Gobadî bi xo cî her daîm eşkere eşkere vano ez kurd a û ez sînemaya kurdan kena. Yanî ez sînemaya Îranî nîya. Wayîrê mi, dahîlê fîlm, sînemayî nîya. Ez sînemaya kurdan kena û Kurdistanî kena. Tabî gere ma nînan asan bikeme, eşkera bikeme. Burhan cî rinda rind va. Yanî kurgu ser o cî ma gere bifikirime, kamera ser o cî, hareketê kamerayî ser o cî ma rinda rind bişuxulîme û hîsîyatê ma, tabî kî no hîsîyat kotî ra êno? Yanî antropolojîyê ma û sosyolojîyê ma û edebîyatê ma û çi, gere nînan bêro, bîyame têhet ke hîsîyatê kurd û Kurdistanî çik o, ma o wext, yanî yew Yilmaz Güney, yew Bahman Gobadî, yew Burhan Ateş, yew Mehmet Ali Konar nê hîsîyatî xo de bihelîno ke kamerayê xo cî wina, senaryoyê xo cî wina saz kero. Yanî heta îca heqîqeten karê ma zêde zêde esto. Lê persê to yê verên muhîm o, yanî no şîr sanayî yo. 100 serra zêderî di nimûneyê dewletê ma esto. Yew dewlet çî, yanî ê Kurdistan ra bas kena. Yew dewlet çî yew quruş, yew quruş nêdano derhenerê kurdan. Qeytê, nika Yilmaz Güney bicûyêne û mesela Qasimlo pere medêne ci. Yan cî Molla Mistefa pere medêne ci. No çî de heqîqeten zaf xelet o. Nika hîna cî stûdyoyê ma û şirketê ma yê girdî çin ê. Yew şirket esto, Mîtos, bi destê Mehmet Aktaşî amo sazkerdişe, heqîqeten zaf gayretkeş o. Mesela bi xo Bahman Gobadî de roportaj kerd, Bahman Gobadî zaf qarîyêne. Va ke Japonî destek danê mi, Koreyî cî destek danê mi, Amerîka destek danê mi. Heta no nika ju dînarê welatê mi nêkewto fîlmê mi. Yanî çî de zaf şerm o no. Wina yo, yanî Mehmet Ali Konar cî zana kî se fîlmanê xo viraşto. Ha, ma mecbur îme ke şime beşdarê îşte Kültür Bakanlığı ê Tirkan bikime û sansur ra filan bêvan ra derbaz bime. Nê, ma mecbur nîme dendî yanî. Ma zanenî ke her ha Rojava de, Kobanî de filan û bêvan de, ha Raqqa de, ha Duhok de û Hewlêrî de, Silêmanî de petrol esto yanî, pere esto. O pere gere nî cayan de ci bişuxulîyo Ma bu sanayîyê ma, yanî ha unîversîteyê ma, ha vilakerdişê nê fîlmî. Mesela Burhan no fîlmê çend serrî yo viraşto Çewlîg de, tenya Çewlîg de. Çiqas însan, çiqas domanî nê fîlmî seyr kerdî, temaşe kerdî. No kî gureyê yo yanî, ti zana, gureyê yo yanî. Yanî no her bi destê nê mêrikî, gere nê bi serê destan ma weyî keme ya, Burhanê ma esto, Mehmet Alî Konarê ma esto. He. Zê tirkan mekeme yanî. Mêrik Orhan Pamuk Nobel gureto, tirkî tehdît kenê, ercenê hepis. Remeno şono Amerîka. Feqîrîya ma zêde zêde esta yanî. Yanî eger, tabî, pazar yanî zaf muhîm ma zanî, la ez xelet nêbî, yanî mi 2005, 2006 de, yanî Hewler de min yew rejîsor de roportaj kerd û awat ra yanî hazirê bî, amadetîyê bî ke yew sektorî sînema, yanî îşte bibo, ver şêro, nika sînemay estî Başûr de, ema çiqa tabî pazar esto, yuna yo çîyo. La eger ez xelet nêbî, tay rejîsoranê kurdan hukûmet ra pere girot, yanî ardim girot, ardim genî. Yanî wextko proje virazî, proje xwu pêşkeşê hukûmet bikirî, o wezîrtîyê karê çandî esta, uca ra ardim gênî, ez wina zana. Yanî heta Huner Salem û çend kesanê bînan ardim giroto ez zana. Tabî ez emîn nîya. Belê ma nika hêdî hêdî amê peynî bernameyê ma, zaf yanî wext dekerd, mi hend texmîn nêkerdêne. Ma zanî Burhan yew projeyê to esto, tu wazenî yew fîlma derg virazî. Wazenî binê zî no proje ser o agahdarî bidî ma, behsê no projeyê bikerî. Yo projeyê mi est, hama mi tam niqidno. Gerçi yanî proje qidîyen yanî. Zaten ti proje koto ti nişt se, proje qidîyo aslında yanî ti. Destpêkerdiş muhîm o. Tabii. Yanî o qidîyo, ti hama newe işte ti nişên ve ti vûn ez biqidîn. Yanî mi de oturo. O 40, yanî 40-50 heb çî sahne mi nişt. Tabii ey sahne honê bên zîyed, bên tira erzî. Û to yo, yanî otur yo zamûn çî mi est. Yanî yo zamûn ez vên, ez ew senaryo xwu ken tamûm. Çünkü heya ê ki mesela, yanî ma en îmkansızlık, işte ma vat, ma nişkên zaten, hani yo îmkan ma çin, çi ma çin, ma çi diz amê tepya. Hani senaryo niştişi diz ma nişkê binist yanî. Otur yo, sîne ra vac, otur yo çi motivasyon çine, yanî motivasyon çine, yanî bizanê ku ti nişkenî fîlm bancî, ti senaryo nînusnenî herhalde. Tabii, tabii. Otur yo çi, yanî yalnız in çin yo, yanî sağlıklı yo yol yo. İki muxur, ez o senaryo xwu nisen, înşallah ez qidnen zaf nîzdî ra. O, yanî eger çi bibse, yo şart, eger îmkan bibse, ez oncen yanî. Înşallah. Înşallah. Ma îta ra yanî venda dewletîyanê ma bidê, ma vajê yanî ki şima, kam perê şima esto, sponsor benê. Temeli, Tabii ama wa bit şey iş, yanî wa otur, hani öyle kird, işte o film oncen ez o peron don ci ziwan yanî. Yanî wa yo kurul yeniz bi, wa xurbon tiraz, yanî awuz aslında yo çi, yanî piyerun, ez peron bici wa viraz, wa viraz oturiz niben. Yanî wa yo çi, bence wa nêvijin yanî. Mesela ez onî yanî ti vûn tabî wa dezgê bibê, yanî dezgê filmanî olan vijinî, tabî. Deste bidî karanê başan yanî. Her kar nîye, yanî mi dost min o, embaz min o nîye, yanî karanê başan destek bikirî. Yanî o tür zaf kilm vana. Wexto ki PKÖ, Filistin Kurtuluş Örgütü ame sazkerdiş, serra di serre nêvîreno, sînema kulübî û sînema saz kerd. Bi destê FKÖ, Filistin Kurtuluş Örgütü, Elya Süleyman û filan û bevan sînemaya Filistînî bena saz. Evet, tabii. Yanî, Gobadî, Godard şono, ê bînî şonê, ti zana yanî atölye virazenê. Doğru. Godard Kurdistan zano, Molla Mustafa Barzanî zano û fîlmanê xo de jî behs keno, am êno Filîstîn jî, belkî jî waşto ci şoro Kurdistan, Kurdistan de fikrîyayîşê wina çin o. Doğru. Yanî, kemasîye de zaf pîl a yanî. Belê, belê. Yanî ma pekî, ma yanî ehemîyetî huner û edebîyat û sînema ma weş fam nikerdo yanî. Ma gereka weş fam bikerê. Maalesef. Tabii abi, ma sînema ser qal kerdîye ma va, tabii pêrê çîyo ma yanî, pêrê resimî û çî, romanî yanî çî, yanî her çî gor ma yo çî bib yanî yo kolektîf yo durum gom ma bib yanî ma bişik yo bîno. Tabii. Tabii. Yanî o yo eksiklik ma o. Yanî ez o tur vênen. Yanî xwu, yanî milet bi çand xwu, bi edebîyat xwu, bi sînemayê xwu, bi tîyatroyê xwu, bi muzîkê xwu bena milet û eşkena pay ser vindiro, eşkena verd şero, eşkena mîyanê miletanê dinya de cayê xwu bigêro. Çi abi, sadece dünya, yani sadece başka millet ma bisinasnî nîyo mesela. Mesela ma xwu nisinasnî. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Mi mesele me o, yanî ma xwu bisinasnî. Ma o ziwan ma rind, o çî ma, asil merdim ma est, yanî ma tim diye çinî yanî, sarê ma tim çinî ama ma tim çîyon yin ra oncên, yanî perspektîf yin ra ma yo fîlmon xwu oncên. Evet, tabii. Tabii. Okey, yanî zaf sohbet tu zaf weş bi. Ez zaf zaf spas kena. Înşallah ti fîlmê xwu yanî ancenî, ma reyna a fîlm ser o qisey kenî. Înşallah ti zaf yanî xelatan kenî. Ez zaf serkeftiş wazena. Ez gişken a wext binê rind qal bik. Ez binê akademîk zazakî ez nozon, kusur mane. Ne, ne, baş. Belê. Belê, şima werd, her diyan zaf zaf spas kena. Hüdayi, tu rê zaf spas kena, tu zaf raşta, yanî zaf yo reng da no bername. Ge ge ez ona ardim tu wazena. Bimanê weşîye de, yanî zaf spas kena. Qalê xo ya peyîn vajêne, kerem ke. Burhan ti, qalê xo ya peyîn. Ez zaf biyo şey abi, ez şima vîjo yo program. Ez zaf teşekkür keno şima werdon riz. Înşallah, yanî sinen ti va, înşallah yonê wext ma işkin yonê program res. Tamam, çiman ser o. Hüdayi? Ez zî zaf spas kena Çarpel Medya ra, bi şinasnayîşê Burhanî cîya zaf kêfweş bîya. Şanê şima pêrune xeyr bo. Spas kena, spas kena temaşakerdoxê erjayê. Ma reyna amê peynî bernameyê xo yê Vîr û Vate. Ez her di embazan rê, Hudayî û Burhan rê zaf spas kena. Embazanê Çarpel Medya rê, taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. Şima temaşakerdon rê û embazanê ke bi komantaranê xo destek da ma, înan rê zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo.